soy Martina Torres. Este es el canal de mi mami, Ana Sepúlveda. Hoy vamos a hacer un slime. Acá está, le eché todo, falta revolverlo más. A ver si funciona. Si dicen que funciona con pasta y azúcar. Yo estaba intentando ayer, pero hoy día voy a hacer otro video en la tarde. Y vamos a hacer muchas cosas hoy día bacán de slime. Ojalá que funcione todas esas cosas que vamos a hacer. Empezamos con el ingrediente. Le echamos azúcar, le echamos todo. Ahora hay que revolverlo bien. Como ven, aquí está. Hay que revolverlo bien para que funcione. Lo vamos revolviendo bien. Y ojalá que funcione. Yo le mando saludos a Sandra Silva. Yo siempre veo los videos de ella. Y son tan bacanes porque tú te haces muchas cosas de ella. Y encima ella una vez casi que le tocan todas las cosas de Gomita versus Real. Son muchas cosas. ¿Qué más? Eso más. Ella es como mi mayor fan de todo. Ya Divertiguay se ve un poco oscuro, pero vamos a poner luz. Pero 15 minutos en el refrigerador. Listo, Divertiguay, ya fuimos y listo. No se hizo. Miren, como ven, también llevo echando esas cosas. No se hace. Pero creo que lo vamos a echar. Por favor, amigos, que funcione. Todo este rato he esperado que funcione, que no se pueda mirar. Piensa y nunca me sale. Entonces, por revolver tanto, lo que pasó no se hizo. Voy a intentar revolver más para que funcione. ¡Uy! Se está haciendo, amigos, se está haciendo. Pero creo que le falta el colorante. Al tiro, un segundito. Amigo, y ahora sí puse la mano porque estoy necesitando. Entonces acá tengo mi estuche. Tengo muchas lapiceras, tengo neón. Como ven, como ven, es neón. Tengo muchas lapiceras. Vamos a echarle un color azul. ¿Qué más? Un color rosa. Y eso nomás. Eso es lo que tiene que le gustan a mi mamá. Otra que no quiero gastar esta lapicera porque está bien. Intentamos con un fumón que tengo por ahí. Con un fumón que tengo ahí. Esta no, porque no funciona. Eso es la cadena que me escucha mi mamá. No fome, ¿no? A mí voy a esperar. Y el tío dice ahora sí, estamos esperando que salga todo esto. Ay, pero que llueva. Encontré el plumón verde. Ay, vamos a ver si funciona, ¿no? No. ¿Qué, güey? ¡Qué asco! Uy. La canto porque por todo. Hoy día voy a tener que bañarme para empezar este video. Miren, ya está funcionando. Se me pegaron en la mano porque está muy pegajoso. Entonces vamos a revolver. ¿Qué color? Hay blanco solamente. No importa, cuando terminemos echamos un poco de colorante. Anyways, hoy día vamos a empezar con otra cosa. Dios, vamos a empezar con nalga. O sea,
Igual todo este tiempo he esperado hacer esto. Preguntarle a quién y a quién y a quién. Suscríbanse y abajo si les gustó este video y si dale like. Y si quieren más, digo en los comentarios qué quieren que haga yo. O sea, menos slime, jugar con mi jugo, dibujar así, o hacer un video bailando así, o TikTok, no sé, lo que ustedes quieran, pero ay, disculpa, me tienen que suscribir, o si no se suscriben, eres un niño feo. Esto es Haciendo Slime con Martina. Bye bye. O sea, no, bye bye, no, pues después. Vamos a seguir con estas cosas que hoy quedó súper o sea, vamos a necesitar porque en el otro slime que yo hice quedó súper espectacular. Me cuento que quedó súper horrible. Miren como ya esta es la casa de mi hermano, esta es mi noche. Con eso voy a la escuela y este es mi noche. Y si echamos un poquito. Es que también hago 80. ¡Ay! ¡Ay! ¡Ay, señor! Ay, con cuidado. Ay, no. Va a quedar más huellento. ¿Por qué? Me faltaba eso, no me acuerdo. Amigo, eso fue todo sobre este video. Yo casi vivo en una casa súper linda, pero mi pieza yo la tengo en el primer piso. Ay, ¿por qué no se hace? Yo digo que le falta más azúcar. El que no voy a ir a buscar porque está mi mamá. A ver, amigos, voy a ver si puedo para ver escondida de mi madre, porque mi madre no sabe. Miren, amigos, me llegó una cajita. Esta es sorpresa. Vamos a ver, tengo 100 de esto y vamos a jugar con mi hermano. Oh, para ponerle a mi slime. Me llegó otra cajita, espera, igual, otra cajita. Oh, para ponerle. Entonces me echar estas aquí. La cerramos y se está secando la luz. Espero que se seque. Porque si le ponemos estas cosas al tiro. Ya, chavos, amigos, no funcionó nunca el slime, miren. Amigos, miren. No, está muy aguachento. Miren. No funciona esto. Dejen ir a echarle más azúcar. Y después le ponemos azúcar. Y al siguiente video vamos a ver qué pasa.